Leusi plenari segunda no terça semana ne, deputado Siria bancada oposição ou bancada apoio governo, continua acesso malu com a qualidade de vacina AstraZeneca no impacto da vida humana cidadã união. Deputado pelo PABL Pires Ateten, Timor-Leste se deu que é perito ida nebe hatene liu com a produção vacina, tambane, tem que baseia date para a Organização Mundial de Saúde na recomendação. Timor, né? Halo tuir, Organização Mundial de Saúde, né? Bem, saída de uma recomendação se dá sair, né? Lá baseia a política de atuba eleição, né? Hanessa, agora dá o que está debate é Timor, né? Timor, tuir, da instituição Hanessa, né? Para rekomendasi nebe kesir halu ne livre usi interest politik ruma ne salah nebe se organisasi mundial Saudi for rekomendasi katak so populasaun tinan ne nulu baleten maksimu Timor tak ketuir. Mas que não é, deputada Senarte Virginia Anabela continua a exigir governo ato só se vacina selo ou ossang nebe parlamento nacional aprova. Será que tamba de nia organisasi mundial Saudi tem que tolan tomak? Itala iha kira sana meios o selo kita para poi itu redefini. Se nia hate hanesang organisasi Saudi mundial, pudia ser ni tau ema matenek peritu susina sang hototu haru kasir buka vasina da dia. Ita sakar katu bisnis walau ema ni vida doi. Haru kana sang dan ba produsen dan ba produsen ni ada poi ita koko malu. I ita masai vitima nasang ki aksir masai vitima. Dia itala konsege hetang. Tambah ita mesmo kita fakar osa. Bini fo gratis di ita hetan alaj ne tambah serima ko osa in telabel hetan. Ni la tama ita ni logika. Hatamba kistaun ne, vice chef bancada Fretilin Antoninho Bianco, russo cidadão Sira, atu labela erona declaração politiku siranian, tambah vacina ne importante atu prevene transmissão COVID-19. Ita bo ser subar-subar batian vaksin mos dienta, kar pobo label ba vaksin, memangnya ada apa di balik ita ne? Ada apa di balik kalian? Lalika hanoa ing katak ita dehan e malalika lalika bosok tunsa ita bocir hatene e ma fo parsel semento fo covid si be vaksi sermane ita agradece ita lai me usirete atu sosa diretamente vai diretamente nelas fani mercado deputado qualia arbiru de depois o ine dehan dehan fale tambane povo 200 mil ne persona na tuntunua Lalika fier falsir ne beke aspung ne. Lalika hal tau falsir ne. Sira tau tau ba. Mai bemi lalika tau kida. Obrigado. Obrigado. Nia mak asbun. Obrigado, senhor deputado Sira. Antes de ministra Saúde Odete Belo declara ona, governo planeia ato prepara vacina Pfizer no Sinovac basira da Sira ruidade sanulo resingualo mai krai. Enquanto o programa vacinação COVID-19, a Ruhusi início toloron ruanuloresin lima fulang junyune, ema hamuto krihung atu sida walo nulu e a território nacional, maximum vacina AstraZeneca ou Sinovac. Fátima Pereira, Cesare Guterres, GMN.